Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tulbul January nisim 8, Wednesday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Milong hon Kukite dehna a thilbol ho ajom jing uvin. Konsakhul, Konsaram Village Authority hon tuni kho chun thuphon khat ana sodoh uvin. Chuche thuphon chun aseina a, kum tamtah masanga kipat ana kichepi jing, chamdel a hinkhom ding tia akichepi jing laiyin, kakhomi ho numei khat navo uvin, sunchang laitah in nasumolpho uve. Nangho hi keihon kagamsung uva mihem khat hina a ngailut jal a kana chensah nahiuve. Ahinlah nanghon phat sot a pat in thilse nahin bol jing uvin, Konsaram vel a Milong ho nasugenthei uvin, nachung uva kathilpha bol ho notthap in nakoi uvin, keihon kangaidam jing uva, kahetthem jing kei jeng vang uvin, nanghon limit jouse nakhokhel soh hel tauvin, nachalona ho aval behseh tai tin Milong hon aphongdoh uve. Chuche Milong ho chun aseina uva agam neite Konsaram ho le agamsunga ana kichensah ho, leilon ho kikah a phat chomkhat a dinga kinoptona ana kibol agreement chu akichai tah toh kilhonin, Konsaram gamsunga aum nakhosung ho chu ni 15 sungin dalha tauvin, nadalhah lou uva ahile hunam a kagamsung houva kona kadeldoh ding nahiuvin, thisan naisan aluna ahile nanghon mo nakipoh ding u ahi tin gihna khauhtah abol tauve. Chuche gihna lekha chu Milong hon leilon khomi ho chunga ana sodoh u ana hin. Chuche gihna lekha chu Milong hon Chief Secretary, Government of Manipur chule Security Advisor to Government of Manipur Kuldeep Singh chule DGP, DC Kangpokpi, SP Kangpokpi, President United Naga Council Senapati le Thangkholen L Munlai jong ana peuve. Milong ho Konsaram ho chun achesa October nisim 12, 1920 kuma Land Lease Agreement kiti lekha khat adop lele uva chuche lekha chu pansatna anei u ahi. 1920 kuma ballpoint pen jong kisemdoh lou lai ana hin, ballpoint pen a kisun khat Milong hon adop lele u ahi. Kum 100 val chetasa ho lekha ho, typewriter ham ahilouleh press ham a kitat lekha ho bon phatah a kimuchen thei behseh lou ahitan. Amaho lekha vang chu ballpoint pen a kisun ahi vang chun kicheh teh in akimu thei nalaiyin, alphabet khat jem khat jengcha jong ase abal aum hih laiye. Ballpoint pen hi 1938 kuma ana kisemdoh pan bep ahin, Hungarian Argentine inventor Ladislao Jos Biro in ana semdoh pan ahi vang chun, Milong hon 1960 kuma Land Lease Agreement sutna a ballpoint pen ana man u chun, athilbol u chu bolthu ahina kicheh tah a photchet ahitai. Chuche jengseh jong chu hilouvin, paper aman u jong chu stamp paper dan a kisem ahin, tulai paper ho banga bangset ahi. Land Lease Agreement apansat nau chu atah hita mong jongle, amahon hunam a thagum soh a Kuki ho khosung suhmang ding agot u chu dan le mol toh kikal ahin, alungphatmo nau gamnei kisa ahiuva ahile dan dungjuiya hehna abol ding dol u ahi. Thutan hon dan dungjuiya them achan uva ahijongle, khosung suhmang nading, eviction bol nading Milong hon tha anei pouvin, law and order Milong hon akhut uva choi ding agot nau chunga Kangpokpi District Administration ho, District vaipo hon agangthei pen a pan ahin lah lou uva ahile, thilpha vang soh le kilom lou hel ahitai. Konsaram Village Authority hon Kukite chunga gihna nasatah abol jengseh u jong hilouvin, Joint Tribe Students Association ho le Foothill Naga Joint Action Committee hon jong gihna khauhtah abol u hitan, Kukite chunga bulsum su dinga Milong ho kigosa dem a um cheh nading uvin Milong ho thu ana pe tauve. Kanggui gamkai le Songpi gamkai kikomtona Kukite Highway jong chu tuni kho chun Milong hon Makhan khomun a chun aphat tep umlouvin ana khahchah tauvin, Kanggui gamkai zone le Songpi gamkai zone alang alanga gari tamtah ana tangden in, gari tamtah chu chumun lah hoa tangden hitauve tin thulhut akimui. Milong hon Leilon gamsunga khothah khat, K Lungwiram kiti khat tundoh tei ding agot u chu insahna dinga natoh ho kichelhahpi jing ding ahi tin Milong hon aphongdoh uve. Liangmai CSO, LNC, Eastern Zone ho le Liangmai Koubru Range Chief and Chairman Association hon chuche thilsoh chu Liangmai ho land rights kisuhkehpehna khat ahi tin jong, Chuche Liangmai CSO ho chun ana phongdoh uvin. Chule Kuki ho le Milong ho tu chunga akiboinau mun chu Kuki ho le Milong ho kikah a gam akichunau mun ahipon, kiboina mun jong ahipoi tin chuche Liangmai CSO ho chun aphongdoh uve. Security Force hon Nongpok Sekmai Police Station toh kinai a um Tangkhul ho chenna khosung, Irong Tangkhul khosung, Hangoilok lui panglah ho a kon chun galmanchah tamtah ana mandoh uve. 9 mm pistol khat le magazine khat, pumpi khat, number 36 hand grenade ni, detonator khat, tear gas shell soft nose ni, anti-riot dye marker grenade khat, meichang chang 13, binocular khat, radio set ni le charger khat, chule empty case 21 ana mandoh uve. Chule Manipur Police hon janhi chun Bishnupur District Sunu Siphai a konin Meitei terrorist PREPAK Pro active cadre khat T Prem Kumar Meitei kitipa chu ana mandoh uve. Manipur Chief Minister lui O Ibobi panna in Congress lamkai hon Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla tuni khu chun Raj Bhavan muna ana kimupi uvin, gal le tol suhbeina dinga pan hatah a lahna dingin ngehna jong abol uve. Gal le tol hi kum ni lhingvah ding ahitan, ahinlah chamna le mona umna ding muphah ahi hih lai tin Governor Ajay Kumar Bhalla ana hetsah uvin, gal le tol jeh a galjam hon hahsat gentheina tamtah athohna ho jong Congress lamkai hon Governor ana hetsah uve. Gal le tol suhbeina dinga opposition party hon lunggel ngaito kanei ho jong Governor kana hetsah uvin, chule angaichat apoimo dungjuiya kakithopi ding nahiuve tin jong Governor kana hetsah uve tin Okram Ibobi in aphongdoh e. Chule Ibobi in aseibe na a kikaptona ho aumlou jeh a Manipur gamsunga gal le tol kichai ahipon, galjam hon relief camp ho adalhah uva, a in cheh u akijot teng uleh chamna le mona aumtai kiti thei bep ding ahi tin jong Okram Ibobi in aphongdoh e. Congress lamkai ho Governor henga kalsong ho lah a chun Manipur Pradesh Congress Committee President K Meghachandra le Bimol Akoijam, Member of Parliament jong ana pang lhon e. Kuki Suspension of Operation, SoO group ho le Government of India palai hon Delhi khopi a avelin talks ana nei kit uvin, agenda ho le thulhuhna asem ho chu official a kichen tah in vang ana sodoh pouve. Ministry of Home Affairs a kona palai chu interlocutor AK Mishra le IB Director Rajesh Kamble ahi lhonin, KNO a kona palai mi thum le UPF a kona palai mi ni ahiuve. Suspension of Operation, SoO agreement hi extension akibolna jong aumpon, akikahlhahna jong aumpon. Ahinlah SoO group ho toh Government of India palai hon kihouna ana nei jing uve. Suspension of Operation, SoO extension chungchang thu asei u hidingin mihon agingmo uvin, chule SoO ground rules thu ho jong asei u hitei dingin mihon agingmo uve. Suspension of Operation, SoO group hon Ministry of Home Affairs, MHA palai ho toh kihoulhahna ana neisau, Separate Administration, Union Territory with Legislature, Puducherry pattern, Kukite peh hina dinga ana kihoulhahnau chu Ministry of Home Affairs a apehlut nung uvin, Ministry of Home Affairs a achatloh tapon, chuche chungchang thu ho jong asei u hitei dinga gingmo loi jong um uve. Chuche meeting chu MHA in agon u ham ahilouleh SoO group hon pressure apeh uva, MHA palai ho toh kihouna anei u ham jong kichehtah in asodoh pouve. Kachin State Mansi Township sunga um Myanmar junta sepai ho camp jouse chu Kachin Independence Army, KIA hon atoupha suhhel tauve. Mansi Township sunga Myanmar junta sepai Light Infantry Battalion ni toh Artillery Infantry Battalion khat um ahi. Kachin Independence Army, KIA hon Kachin State a dinga khopi lenpen ho lah a ani channa Bhamo khopi sunga agalbol u jong ajom jing uvin, KIA ho chu Kachin PDF ho le nam sepai chom chom hon jong ana kithopiu hidan in jong kisei e. Bhamo khopi sunga hi Myanmar junta sepai battalion 10 vel um hidan in jong kisei e. KIA hon Mansi Township sunga um Myanmar junta sepai ho camp jouse alahpeh u toh kilhon chun, junta sepai ho galmanchah tamtah jong ana kichomdoh tauve. Russia te Air Force hon thaotui akoinau mun oil depot khat chu Ukraine sepai hon ana bulu uve. Chuche thaotui kikholna mun chu Russia gamsung Saratov gamkai sunga um ahi. Engels 2 military airfield a kona sepai vanleng hon chumuna kon chun vanleng thao ho ana kithun jiuve. Ukraine sepai hon Saratov gamkai sung chu drone mangcha a ana bulu u hidan in Russia in aphongdoh uvin, Russia in Ukraine te drone 32 ana kaplhah peh uvin, Ukraine te drone Russia in Saratov gamsunga akaplhah u chu drone 11 ahi. Russia in jong Ukraine gamsung chu drone 64 jena ana bulu u ahin, chuche Russia te drone ho lah a drone 41 chu Ukraine in ana kaplhah peh uvin, chule Russia te drone 22 chun a target ho umna mun alhun masanga ana sedoh ahita danin jong Ukraine sepai hon aphongdoh uve. Russia ten Ukraine gamsung drone a abulu nau lethuhna a Ukraine in Saratov gamsung chu drone a ana bulu u ahi danin jong Ukraine in aphongdoh uve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.